Radio Samoa 1593 amo. Taimi o le taeao la tatou a tua atu taro faasalalauga i le sui o Radio Samoa i Apia le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia o lo o i Mulinuu lenei taimi o le taeao tulaga o nisi o mea o lo o tupu i le atunuu i lenei amataga o lenei vaiaso ua tae atu i ai. Faatalofa atu i lau Afioga Galumalemana. Ia, faatalofa atu lau Afioga i le Tautaga faapea le Susuga i le Aoao Fesoasoani. Malo le usu, malo le soifua. Malo soifua i lau Afioga. Malo foi le soifua, faafetai mo le faamoemoeina mai le taimi lenei o le taeao. Ou te iloa lea i taimi o le nuu a Galumalemana, se i mai se tala po o le a le tulaga o lo o i ai ia Mulinuu i lenei taeao. Faamolemole. Faafetai. Ia, e masalo o lena ua silafia le aso lea i le malae o le faaiugatagi i Tiafau i Mulinuu, lea ua faatino ai ia le fuafuaga lenei a le vaega e puipuia ia te tau tagata i le aumaia lea foi o tupu mai e le tatou atunuu ia Tumua ma Pule, ia se i soalaupule foi le mataupu e pei ona i ai le tulaga faaletonu o upufai o Samoa. O le aso foi lea i le faamoemoe, ia lea ua auai mai le toatele ina foi e lagolagoina le Vaega Faaupufai i le aumai foi o le latou leo e lagolagoa'i le mau e tatau ona ono tamaitai faipule i totonu o le Palemene. E faia la le talosaga i lenei potopotoga lenei, a o le aso foi lea e tauaofia ai le Faamasinoga o Talosaga Faileia po o le Talosaga Sili e tagofia ia le apili faasino le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga na toe faasolomuli ai i tua le nofoa lona ono o tamaitai. O lea la na taoio i le isi faleie, ia ua ioe foi papaaao le paia maualuga o le Vaega Faaupufai i le Taitai ma sui faipule ma sui lagolago. Ia aemaise foi la lea ua faatumulia le malae e muluga foi ia tatou sisigafua i le tumutumu le malae i Tiafau i le aso ona o le faamoemoe e pei ona faailoa atu. Malo, so o le, o le, o le fuafuaga o lo o i ai mo le nuu i le taimi lenei, Galumalemana, tusa o fuafuaga uma ia na, na, na tapena ma plan e le HRPP, o le sao lea? Ah. O le tulaga lena, o lea foi na i ai le tulaga i feiloaiga foi a le Taitai o le Pati Faaupufai ma le au faasalalau i nei vaiaso ma faailoa ai le faamoemoe lenei. O lona finagalo e pei ona ia saunoa ai, se i faamatalatala foi lo tatou atunuu, aemaise e lagolagoina lana Pati Faaupufai le tulaga o lo o i ai i le taimi nei, aemaise le nofoa faaopoopo o tamaitai, ia ma saili atu foi se finagalo o Tumua ma Pule, ia, po o fea e tatau ona taoto ai. O lea foi la na maua sa i ai ni saunoaga a le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le afiafi na ia taua ai ua oo atu se tusi mai le Taitai o le Vaega e Puipui Tagata ina ia afio mai latou te nutimea faatasi e tusa o le faamoemoe o le HRPP i le aso. Ia, a o lea na saunoa manino ia le Sao Faapito foi ia i lona finagalo e le mafai ona auai mai, a o lana silasila, o lea ua tausaili e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata aemaise lo latou Taitai ia se finagalo o toatoa o le tatou atunuu ia Tumua ma Pule e fofo ai le a o lona finagalo, o la e taoto mataupu i ala o le Tulafono e tatau ona talia, ia ona maua ai lea o se tonu mautu. Malo, so a tatou ola e tusa o le finagalo o le Sao Faapito, lona uiga o lea e tatau ona tatou faatalitali la le iuga o le apili lea e tatau ona maua mai se taimi o le aso, a Galumalemana, o le sao lea o le tulaga e tatau ona i ai, pe a faapea e fua atu agai o le mea la e finagalo i ai le Taitai o le FAST. Ia, atonu o le tulaga lena i le taualumaga o le Faamasinoga o Talosaga Apili, ae o le faamoemoe e le aumaia nei le faaiuga. O lea na ou maua le pepa mai le Ofisa o Faamasinoga o lo o faatulaga mai ai po o le aso Lulu ia o lenei vaiaso e aumai ai le faaiuga o le mataupu lea lotea i le aso. Ae o lo o taoto ai le isi mataupu i le faatautoga lea na ave i le Loia Sili i le Faamasinoga ina ia faia se poloaiga e faaleaoga ai ona e solitulafono le faatautoga lea na faatino i le aso Gafua o le la vaiaso. So o le isi mataupu lena o lo o talia, ae o le mataupu lea e pei ona faailoa atu i le apili o le nofoa faaopoopo, lea e tauaofia ai le Faamasinoga i le aso. Galumalemana, ese mai nai lo le vaega o lo o tupu i Mulinuu i le taimi lenei o le taeao, sa maua le faaiuga o le vaiaso e i ai se talanoaga a se tasi o televise i Samoa ma le ma le sa pale mai ia ma seei i le tofi Faamasino Sili o le Malo ma faamatalatala ia le le faa le faamalamalamaina atili o le Tulafono le 10% o nofoa o tamaitai i totonu o le Palemene. Ou te le iloa, ou te iloa foi na e faafofoga i ai, a o le tilotilo atu pei e foliga mai e manino lava le tulaga o i ai le Tulafono pe a fua agai i le mea o lo o tupu i le taimi lenei i Samoa. Galumalemana. Faafetai, faafetai Tavai mo le vaega lena. Ia, sa ou maua ia le faatalatalanoaga. Ae i lau tau faalogologo atu i ai i le finagalo o le sa nofoia le nofoa o le Faamasino Sili, ia o lona silafia lena i le Tulafono. Ae o le tulaga ia, ia tatou talia le Faamasinoga ma le Faamasino Sili ua i ai nei, ia ma le latou foi iloiloga ma se faaiuga e aumai. Ae pei e foliga mai i lau tau matau atu i le mataupu lava lea i le nofoa faaopoopo, o pei o lea ua tele nei tapenaga ma vaega nei, ia, ona o le tulaga o lea o le a tau aofia le Faamasinoga e lotea le mataupu. Ae tatau ona taofiofi foi aua leaga e galuega. Afai ua i luma o le Faamasinoga se mataupu, ia e le mafai ona talanoa tele i ai, ona o lea ua i luma o fofoga o le Malo. Ae tatou talia ia taualumaga o le Faamasinoga Apili i le aso, ia ma se faaiuga o le a aumai. So, o lea la manino e le mafai ona maua mai le tulaga o i ai le se faaiuga o le apili, apili lea nofoa faaopoopo i le aso, o le aso Lulu lea pei ona e saunoa i le taeao nei, Galumalemana. Ia, o lau vaai na i le pepa na tuuina atu e faailoa atu ai galuega a le Faamasinoga i mataupu lea o le a lotea, o le aso Lulu e tatau ona aumai ai se faaiuga. Ou te iloa ana faapea malolo taeao i le tatou sisigafua, ia e au ia taeao pe a. Ia leaga o lea ua faaoto galuega a le Faamasinoga, ia o le a tatou talia le aso Lulu. Ok, manu lea ua e saunoa i le tulaga o le sisigafua, o le a se polokalame o i ai tapenaga mo le tutoatasi o lenei tausaga faamolemole Galumalemana? Ia, o lea ua 2 tausaga talu o le tatou taofiofi foi ma loka tuaoi ona o le faamai. Lea ua matau atu foi o lenei tausaga e leai ni tatou polokalame, na o le polokalame lea ua pue i le TV ma faasalalau i le aso a taeao. Ia ona matamata lea i solo foi o sisigafua ua mavae. Ia ae o le maliliga a le Ao o le Malo, ia ma le sisiina o le tagavai e le Sui o le Fono a Sui Tofia lea na faatino i le faaiuga o le vaiaso ua mavae sa pue, faamoemoe faasalalau. Ia o le tulaga lena o i ai. Ae matau mai la, o lea e tumutumu ia Tiafau nei i le toatele o le atunuu foi ua afifio mai i tina tupu mai o Samoa, ona o le faamoemoe o le puipuia aiatatau a tagata. Ia, a o taeao, e leai ni sauniga faapenei e tumutumu ai, ona o lea na faailoa i le pepa o faamatalaga mai le Ofisa Sooupu o le Malo, o puipuiga o le tatou faamai foi nei o le Koviti. Ia, o le tulaga lena. Ok, malo faafetai. So o le tulaga lena ia la tatou toe fesootai se taimi o mulimuli mai, a o filemu ma saogalemu ia le atunuu i mea uma o lo o tutupu. Ia, filemu lava ma e toatele atu ia i latou foi lagolago o lo o auai i le faamoemoe o le vaega e puipuia aiatatau a tagata i le aso. Lea foi sa matauina i luga o upega tafailagi sa i ai foi se faamoemoe o i latou e lagolagoina le la ituvai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, lea e maua, ia, ua tausi lava le filemu, ne i mea ane lava ua va foi le fogavaa, ia o tatou mataupu faapenei, ia, e le, o le isi lava e le lava le onosai, ae faafetai o lea ua talanoa atu foi i malu o le Malo, ua faafiafiaina foi lo latou tiute i le aso, ia, e le o i ai nisi o lena ituvai o auai mai, ia, ona o le tusi pea le filemu ma faatalitali ia se finagalo o le Faamasinoga i mataupu o lo o taoto i ai. Malo, Galumalemana, faafetai mo lenei foi taimi o le taeao. Se vaganau i se isi vaega e te fia saunoa i ai? Leai, atonu o le a i ai se isi taimi o lenei aso, ia, o le a tatou toe mafuta i luga o peau o le ea. Ae mo lenei, manuia tele lua tiute ma le tausala, aemaise lau susuga i le alii aoao. Tai lava. Manuia foi lenei taeao. O le Sui o Radio Samoa i Apia, le Afioga Galumalemana Tupou Tipi o Tagavaia, o lo o i Mulinuu ma le tulaga o lo o i ai ia faagasologa o lena foi faamoemoe pei ona faafofoga atu ai le atunuu nei foi taimi o le taeao. A i ai se isi tala lata mai, o le a tuuina atu mo lou silafia a o faagasolo le tatou polokalame lenei taeao. Tatou vaavaai po o a mea na tupu i le aso 31 o Me pe a maea faasalalauga faapisinisi nei.